Esnan ku kumpli debidamente ku e leinan sagrado lo ta konta entre e pueblo santu. Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Sabiduria seis, versíkulo un te ku shete. Skucha, o reinan, pone tinu. Ata un mensahe pa boso ku ta goberná henter mundu. Tende bon, boso tur ku ta manda riba hopi hende i ku ta blòf di tin míles i miónes di súpdito, e poder ku boso tin ta regalo di Señor. Tur boso dominio ta bini di Altísimo. Te lo saminá boso obranan i intenshonnan. Siendo únikamente sirbidó di su Reino, boso no a goberná manera mester ta. Boso no a kumpli ku lei ni a biba segun Dios su boluntat. Di gòlpi i na un manera teribel Dios lo reis riba boso. Un huisio sin miserikòrdia lo ta suerte di shonnan grandi. P'esnan humilde lo tin grasia i pordon, ma pa shonnan grandi kastigu pisá. Señor di tur hende un tin miedu di ningun hende, ni ta preokupá ku grandesa, pasobra Te a krea tantu grandi komo chikitu. Tur hende e ta kuida na un manera igual.